بالتأكيد بالتأكيد، يعني هنالك أخلاقيات وسلوكيات على السائح وعلى صاحب البلد نفسيته. يعني مثلا على السائح لابد أن تكون مثلا صفات النظافة أولا، آداب السلوك، طريقة التعامل مع الآخر. تعرف لربما اللهجة في بعض الأحيان تختلف، ولكن الحمد لله وجدنا هذا الشيء موجود عند أهالي دهوك والشعب الكردي، وكل الصفات الجيدة والحميدة موجودة، والحمد لله احنا مليح مرتاحين. يعني هي لابد، يعني لابد أنه نحكي مثلا في قضايا، مثلا احنا في قرب الشلال، يعني هنالك سلوكيات علينا أن لا نرمي مثلا فد نفايات فد كذا، حتى لو ما كانت موجودة فد سلة نفايات، يعني حتى لو ما كانت موجودة علينا نلمها بكيس معين وناخذها ويانا وندبها في مكان آخر، لأن هي النظافة مو فقط لدهوك، هي النظافة للكل وللشعب العراقي عموما. Carê dîtina te wek rojnamevan. Belê. Pêdiviye dema mirov seredana welatekî biketin, Belê. Biçîtin wek geşt û gozarî. Pêdiviya sîfatê mirovî çawa nêbe? Ekîd divêt mirov pêgiriyê bi zanînê wê ew dê biket, wê dewletê biketin û çi bêjime te, ekîd yani vêtin pêgiriyê bi zanînê wê muhaf welatê biket, ew çi pê nevêtin û teqen eku dibêjin eku dibêjin siyah jî ferq e, yani mesela egeş Ewropa bêtin hizreka dev hey, yani ku tê çawa şêtin eku pêgiriyê pêzanî naket, bes rastî ke nahiya cenûbî ev tişte nîne, yani rexê Ser vê xalê bi rastî gelek cara xelkî gazindaş hindê hey ku hema Duhokî ya bi ser Ereb keftî. Carê xwe wana hindek tişt kiriye heta bijîn Duhokî em bijîn kerbet wana vebibin, yan te serederiyek dîtiye, te tiştek dîtiye tu wê pê nexweş wek kurekê Duhokê? Xwedê çi bêjime te, ekîd yani yekem bên parêzgeha Duhokê ya biçîk e, rastî ya biçîk e û piştî ev wez'a Iraqê jî xirab bûyî, em bînin gelek yê têne eku dibêjin têne def têne def me li Duhokê eka dî jî eku dibêjin. Te çi têbînî ser nîne? Xwedê têbîniya min min çi wisa têbînî ser nîye, bes eku dibêjin hatina wan pişkilekê gelek e, yani vê piçek bê tesîs kirin, bes bîtin ev jî eku dibêjin xizmeta welatê me Kurdistanê biketin hatina wan. Tamam boçî erê em dê vê ji bîr kein ku bîtin dahatiyek dê bo bajêrî hêtin mane? Belê. Ne ez bînim ev çende ye, çunkî ekîd dê xizmeta bazirganiya me ketin eker bihên û her wisa jî bo me baştir e beref eku dibêjin cîhanê, yani do bizanin Kurdistan ya êmnatî ye weleka cizeke ji Iraqê me'elesef eku dibêjin bes ba êmnatî ye nîzamê xwe heye gelek tiştê xwe tên û xelkek ne bes ji Ereba belkî gelek erda têne em hez kin jî Duhok bît Kurdistan şêweyeke giştî bite cihê siyahetê. Her wekî gelek fêqiyê ji derve piştî Erebê tên hîn gelek şor dike. Berê çi pê nevêt ma van 10 roja etleyet ma geştyar zor tên xasatan Ereb ji başûrî taybet Bexda û Mîsil û Basra tên bo vêre. Ev fêqî ji nûkey hatî em negeştîn bî nejor. Aha tamam bo çi hindek cara xelk gazindê diketin ji Ereba? Erê hindek tişta dikin bi dilê xelkî nîne yan hema dihokî tosane hes nakin xelk bêt bo çi? Wekî çawa xelet yanî ziba çawa xelet yanî çawa? Bo çi xelk gelek vê axfinê dibêjîtin dihok ya tijî Ereb bû yanî bo çi we dibêjin? Teban nema dihok ciyekî geştyarî ya wê fênik e wê xweş e û berhendê xelk parabtir ji ereba qesta vê bite xebse û dihok jî bi xwe yanî şari'ê twêsîka wê ya berteng e bihendê wextê bûr teng e însanê tenefusê ya teng e bên teng e dibêje tema nexweş e eger ez bijim ev e. Xal tu ekî mirov seredana welatekî biket bajêrekî biketin pêdiviye mirov çil xwe biketin yê çawa nêbîtin? Ewil şî taamula wî gelek ya baş bît li gel xelkê bîranî û hema ve taamula wan gelek baş bît gel. Wija wek dikandar yanî tişta li ser giran neken û Ev me heye li Duhokê? Xwedê bawer neke pa xwe li def me nîne ez xwe her nefsî si'ran ew. Ne ne nefsî ne ev ja ne li vêrê. Ez ê nimûnekê bêjim kamîre. Pêşiya çendekê em li cihekî bûyn. Tenê me du şerbet vexwarin. Bo me du afînan. Tu bêjî gotî çend para? Tenê du şerbet û du af. Ya tebîî bû. Ya çi bû şerbet tebîî? Pirteqal bû nizanim çi bû. Ey bizane belê ma Tamam pirteqal. Pirteqal bû. Ew 4.5 dikin. 4000. Ne ne zingu deme çend? Ê. 14,000. Ê wallahi çi me ihtimala ciyekî siyahî bît Iraqî bît. Rica dirist e bes pa Waya. nebîte eger tu tiştekî gelekî sade Belê. talab bikey bijî 14 ne mesele 14,000 e. Heqê wî tiştî naînî. Ê waya nayînî bes ne tişt heye yanî nûke ez bime te tiştê me li vê re 2000 e, 1000 e, 1500 e tir naborît yanî. Bes ne tişt yanî wextê tê tê giran e tu mecbûrî bi tir giran te firoştî bi te der naserifît. Te axiftinekê digot? Te çi got? Gotî hindek cihê hey ne wekî hindek cihana min gotî vêrê teqrîben sîk di hemî wekî yek bîtin her gulasê hey bi 2000 a ava hey bi ribek e bes hindek cihê hey min gotî wekî kofiya ew zêde bi xwe tavine ser. Çi halê kafeya hemî ev e? Xwedê ma çi bêjim me da. Ne ez ber wê kafeyê re biçime ve bişte min kawere te behsê me me behsê we nîne. Baş e bira spas bo hewe. Ser çavên bira bi xêr hatin ser serê min. أنا أمجد سعدون محافظة كربلاء طبعا شوف هاي شغلة مو حلوة دائما لازم البشر يعني الإنسان من يروح لمحافظة أخرى أو منطقة سياحية لازم يلتزم بالأخلاق أهم شيء هاي وشغلة ثانية النظافة أهم شيء هو البشر النظافة وأخلاقه الحلوة طبعا أنا أنتقد هيك بشر يعني اللي يروح بغير محافظة ويتخذ أسلوب ثاني ومشاكل اكو بيهم طبعا بعض الشباب يسوون مشاكل هاي انتقدها يعني شغله مو حلوه خاصه يعني هو جاي يتونس يعني هو جاي سياحه ويفرح ويتونس ويونس عائلته يعني المن هاي المشاكل طبعا هي اول بدايه انا اقول لك شغله هي ماكو فرق بيناتنا احنا كلنا احنا اخوان ومسلمين وشعب واحد ماكو فرق بين كردي وعربي او في شيء بس شنو تبقى يعني شخصيه انه اخلاق البشر وتربيته يعني هو يعني من يجي ذيك المنطقه يعني هو جزء بالبيت هو يعني مثلا او بالشارع او بالمنطقه هو مو يعني ما محترم نفسه. قصدي من ناحيه اللغه ومن ناحيه اللبس. لا ماكو مشاكل طبعا انا هواي يعني هذول الشيء يعني خاصه الاكراد يعني ولو هم اخواننا يعني هم طبعا راعونا واخلاقهم زينه سياحتهم حلوه يعني ماكو مشاكل ما عانينا مشاكل اي شغله مثلا معتازيها مثلا ما ندلينا مكان او ردنا شغله نسال يدلونا يعني ماكو اي مشاكل. دومایکی jî dibêjîn pêtiviye her êk ji me yê harîkar bîtin ji bo pêsêxistina kertê geşt û gozarî ku bêjîn li welatê me ev rûke bûye kertekî gelekê pês ku xelkê gelek seredana Kurdistanê diketin û bi taybet bêjîn ya Duhokê diketin ev e dibîte eger ku dukandarê me xelkê me hemî bêjîn faydey ji vê çenda henê biketin dukandara nimûne bêjîn dê gelek şûl ketin û her hosa lê pêdiviye xelk jî yê harîkar bîtin sere deriya xwe da ji ber ku ev kesên henê dema çine bajêrê xwe çine cihê xwe bîtin caran dê gazinde şwî cihî hebin ew ê seredan bû kirî pêdiviye her kesek ji me cantirîn şêweyê xwe yan jî cantirîn rewştên xwe li beramber van kesên henê diyar biketin da wan gazinde li ser me nebin ew jî pêgiriyê hindek tişta bikin da me jî gazinde li ser wana nebin û pêkve jiyaneka xweştir ji bo me û bo her kesekê seredana Duhokê diketin û kesê li Duhokê dijîtin. Xuda harîkar û piştevan bîtin ta bernameyê bihêtin. Xatira hewe.